marketing song kokai mosito mane jotoni no question ungi thamuna ani bo question to bako khoroksa am sikke no tini je video ruma jagao basike comment khaiga ang video tini rikha je boro phola katharba soitani mungoi mane soitani phanmai ba hamiano rokhlainani ba soitani rokhlainani soitamate soitani rokhlainani akokno sathanio khoroksa takongni amsiki question phaigata ani khabo agba haikaisa question phaitrungo do epna kai to ana clear khayo question khama hai jisu bai lucifer meeting khlaigani so abina ko kobino babo o job ni kahini rok porikhna jefru job saksori hamya unkha bo tamni baging kahimale oprithivio osungsaro khoroksa no borok kaham kaitona monnai kaitona surinai eke abani bagai soitan chukna hawa kaitoni kaisa pandawa soika abona bo meeting ni saka aka aprubo kaitor bono sungka je nangani sajla job no nukha apro soitan saka I nukha bohai kaham khoroksa pano gurui bohai gnang khoroksa pano gurui bohai no lobnai khoroksa pano gurui ni saka apro kai soitan bono kaitono tamnei khika je nung tomung no o borok no mungkha sukriya tongkhe bono no surigla manigla mongla ni saka kaitor saimono je bo despon riya phon tondi je kaitoni poti bukhap putharjak a job abono bono saka dewa se thangpi kowa aproke ihi nungbono mungkha sukriyawi bini je tongkri bebak tongmarok sumtotno paisugi sinai bini pon mera korachi kar bebak no pairi ribainai bini sako je rugrok rikhangke bono no surigla abono do ngekaino a soitan sungsara phaika sungsara phaya ganai a job no amsukke kula koto kotor bis koto koto thariga aipono bini bukhabaya kaitona suri tongmani bagai paithangni solobo kaitor bai tewaise bina kamamaro bina rok sugro bebak no hamai thango soitan bono yakare klangai mathago gabon bagai sungje sung poito khlai tonggang kai sini bukhabo kaisi apni hai question phayo doubt phayo do amti rok tangdi tamni kaitona ni wana ma kiri maro bebak no yaphardi tamni ke sung kono aja question khainani os odikar krei taramdi kaitor tamni bagai borno stam kasa e kaitor tamni bagai borno happy khaitoni asa are nungti tam no happy ti tam no tongthok nung rutuk tongba os sungsaro nungje khatung mani nungje mana mu chungmani nungje paina mu chungmani abo jotto komor nai mangsi tabo ang je video khaitongo o mobile bo salsa mane tamne de rung thanai thui thanai nostong thanai aba haino nungbo thuinai angbo thuinai jotto no sungsara achainai bo salsa ma thuinai jotto ni time tongo ge bote ke question khaika je lucifer no kaito tangi buthariye taguno butarsi kange borok happy ke tongma khanmu ble borok hamya sa ebongla khamu binia question khaima bo kahamno piaba je kaitor kaisa sal toni rikha sal kotorni sal abo paithakni sal jisu kristo tewa second coming of finai je bono poito khlongrok no tlanga bagai abo niyaglo hongke bo chukna hawa tlangnai apro borok no bus thumnai bus khlainai apro nung tam khlai sungsar tongphur joto nung phunuk jaknai apro mera rok no kaitoni yagra bukhak pundrok no kai debra bukhak ni saw gabon bagi jebono poito khlongrok no kai yagra bukhak jebono poito khlongrok no kai debra bukhak hanjani khlaimo mote no apro sung manlainai nung sungsar tongphur tomung sitra tongkha boitele baitele ka sintal chutangka khokka tei buino nung hamya saka buino mugi hamya saka abo hairokta buino mugi case phunangka code phunangka nosto khlaika aboroni bebak no hisab sung marnai kaiton thaniwo kebo masopano yorbak a paithak ni salo bichak nai ga apruno soitan no kaitor waisibai no horni gundugo khiklai rohasinai apru nga kaitor te kaisa kaitor je te kaisa kaitor ko chukna hasalamnai abo nokori phainin jo abo jerusalem o phainin jo jerusalem town o phainin nokori ni sa apru kaitor chungbai tongsinai chini apru te dukho kosto te na nangliya ruk suk na nangliya kama nangliya
mui subuk sai chana nang tei kama nanglia kaito chini mukti rok no hui risi nai ni sau awani bagui no rok bible pori ke kaitor nang bai kok sanai kaitor nang bai direct kok sakla kaitor bible tui se nang bai kok sanai mane no bukha bisingo sai mandrenai kaitoni agyan abosai awani bagui kono doubt na kare kaitor ngka kathang asuk no hamba